¿Sabías que los ronquidos pueden llevarte a un microsueño mientras estás conduciendo? Roncar es una señal de sueño no reparador. Si roncas en exceso o tienes apnea, la somnolencia diurna es mucho más alta, lo que puede causar microsueños al volante. Un solo segundo con los ojos cerrados en la carretera puede provocar un accidente grave. Por eso, atender los ronquidos y diagnosticar la apnea no solo protege tu salud, sino también las de los que comparten la carretera contigo. No subestimes el poder de una noche de mal descanso. Si conduces con fatiga y sabes que roncas en exceso, busca ayuda. Síguenos, comparte este reel y cuida la vida y la de los demás. Dormir bien es seguridad vial.